Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh tuˬ awˬ pon, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh, chaw moˍ chaw cuˇ taˍ uiˍ piˇ leh, yawˇ htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ kuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ lawn g'a k'oˆ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ tanˇ tuˬ awˬ pon, chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ tuˬ awˬ pon loꞈ la ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh kuˬ a shaˍ. Daˍviˆ ve Yaˇ hpu htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Daˍviˆ ve Yaˇ hpu htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon, yawˇ ve a shaꞈ tanˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw loꞈ-e g'a tuˬ awˬ pon, awˉ lawˉ peuˬ yawˇ g'a hpanˍ heuˬ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ yawˇ awˬ lawn k'oˆ taˍ ve hk'e, piˇ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh ngaˬ hui geh laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve awˬ lawn, Maꞈhtehˍ 21 maˬ ka lehˉ 1 te leh oˇ hiˉ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi teˇ lawn g'a k'oˆ ve k'o, ပေးဆပ်ခြင်း၊ စွန့်လွှတ်ခြင်း, tanˇ piˇ ve, chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve awˬ pon daꞈ jaˇ ve အခွင့်အရေး Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to peu chiˇ aꞈ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ chiˇ aꞈ g'a tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ ceˇ, mvuhˇ naw hk'oˆ kaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Behˇhpaˍgeˍ venˇ awˬ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ hpehˇ peu leh hpeh taˍ ve piˇ laꞈ ehˉ ca sheh peu ve yoˬ. Htaꞈ ma te piˇ laꞈ ehˉ ca hpui la ve le tehꞈ k'oˆ k'o, na laˇ k'o jawˇmawˇ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ hk'a, awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ k'ai peu-a ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ k'ai ve teˇ yanˇ, awˬ tehˬ awˬ na hpeh te-a ve piˇ laꞈ ehˉ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ shehˍ hpaˇ piˇ laꞈ ehˉ hpui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ na laˇ ve, Htaꞈ ma te piˇ laꞈ ehˉ hpui ve le? Jawˇmawˇ loˍ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ teˇ peuˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ le, ha lehˬ a k'a piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh piˇ laꞈ ehˉ oˇ ve teˇ naꞈ htaˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ ciˇ ve, yawˇ htaꞈ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ ciˇ jaw ve piˇ laꞈ ehˉ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˆ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw loꞈ-e teˇ yanˇ htaˇ, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ-a laˇ ve yoˬ. Mawˬ jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu htaꞈ kaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, kuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw, yaꞈ sheh g'aw ve Liꞈ hpu nyiˇ taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ awˬ to aˬ htoꞈ ma awˬ lawn lonˉ tehˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ le k'o, g'a taˍ ve awˬ bon leh yawˇ ve awˬ hpfuhˇ. Maˇ hkawˇ g'a k'oˆ ve k'o, ပိုင်ဆိုင်မှုနဲ့ တန်ဖိုး, ပိုင်ဆိုင်မှုနဲ့ တန်ဖိုး. Yaꞈ nyi ngaˬ hui taˇ luˬ hpawˇ taˆ la k'o, nawˬ hui mawˬ chehˇ ve le, co taˇ luˬ hawˉ nyi peuˬ-a nyi, hk'aw lonˉ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ. Htaꞈ pa taw hk'aw lonˉ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ le k'o, hk'aw lonˉ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi k'o, awˬ ponˬ laˬ htaˇ suhˆ tsuhˇ nawˉ-e nyi sha jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aw lonˉ hawˉ cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi mawˬ ve lawˇ paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aw tehꞈ maˇ mawˬ le. Shi diˬ lonˉ tehꞈ nyi mawˬ ve. Chi pa taw hk'aw lonˉ cawˬ ve hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ, awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma g'a piˇ kaꞈ, yawˇ hui duˇ paˆ ve yoˬ. Hkeuꞈ jaˇ le. Shi hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve hkeuꞈ jaˇ. Awˬ leh meuˇ teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ lawˬ leh, konˍ caˇ g'a tuˬ ve haˉ pui hk'aw lonˉ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ ve, oˇ ve hk'aw shi teˇ hpaˍ hk'a biˇ chehˇ-a ve le. Oˇ ve g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi k'o, naˆ tawˇ le, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ hk'aw kaꞈ yawˇ hui nyi k'o, daꞈ jaˇ ve shi chehˇ-a ve k'oˆ ve, yawˇ hui mawˬ ve. Chi pa taw leh, taˇ veu hpfuhˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui taˇ seˍ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shi teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, ponˬ laˬ htaˇ hk'aw hawˉ chehˇ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve mehˆ g'uiˉ hk'aw keu-a ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shi teˇ hpaˍ hpehꞈ la leh, chaw yaˇ awˬ to hk'oˆ lo gaˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ to chi awˉ lawˉ htaˇ G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ teˇ k'awꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ ve le. G'uiˬsha teˇ ceuˬ le te hpanˍ ve, chaw yaˇ te hpanˍ kaꞈ daꞈ jaˇ. Yawˇ awˬ to yawˇ ve awˬ hoꞈ a haꞈ shuˍ ve chaw yaˇ te hpanˍ ve daꞈ jaˇ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ chi taˇ htawˇ taˇ caˇ k'oˆ ve htaꞈ maˇ na pa taw leh, ca lehˬ venˇbaˆ hk'aw ce k'ai, oˇ teˇ nyi taˍ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hpfuhˇ ce k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ti hk'aw k'awꞈ gaˬ tuˬ, daꞈ ve awˬ ti, yaꞈ sheh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ ti hk'aw shi tehˆ gaˬ la. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 6 ma ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh ngaˬ hui saˍ laꞈ ma lonˉ g'aw k'ai-oˬ ve le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 6 maˬ 19, 20 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'oˆ k'o, nawˬ hui ve awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ hk'aw lo laˬ leh chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ piˇ leh yawˇ vuiˬ hk'awꞈ taˍ peuˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui ve awˬ to lehˬ nawˬ hui ve mawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ a-oˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui awˬ to teˇ k'o awˬ to ngaˬ hui ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ပိုင်ဆိုင်မှု htaˇ gaˬ laˇ k'o, G'uiˬsha ve, G'uiˬsha mawˇ hpehꞈ-oˬ law le. Chi pa taw leh, awˬ bon tawˆ la tuˬ ve, awˬ hpfuhˇ cawˬ la tuˬ ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi tcuhˉ peuˬ k'aˉ တနင်္ဂနွေ le, တနင်္ဂနွေ တနင်္ဂနွေ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ. A piˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ, teˇ nyi faˉ shiˍ hkaˆ leh, laꞈ peˍ teˇ maˬ g'awˇ-o laˇ ve yoˬ. Laꞈ peˍ oˇ ve teˇ baꞈ hk'e cawˬ ve le. Nyi a k'o shi yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shi oˇ ve naˆ tawˉ-e k'ai ve, hk'e awˬ hk'oˆ k'o haˉ pui nawˉ-e cawˬ. Hk'e te kaꞈ hk'aw tiˆ moˍ jaˇ-oˬ pa taw, shi leh haˉ pui awˬ kaˍ cawˬ, a ciˉ ngaˉ la ve. A piˇ ma chi g'awˇ-o laˇ leh, hehꞈ nyi ha k'o, heuˆ k'oˆ la ve le. Ca hawˇ ve yoˬ. Cawˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ heuˆ piˇ. A piˇ ma chi kaꞈ oˇ ve htaꞈ tcuhˉ a ve yoˬ. Daꞈ jaˇ pa taw yawˇ kaꞈ maˇ baˬ haˉ le tcuhˉ a ve. Yaꞈ nyi hk'e seˍ kawˍ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ pa taw, awˬ hawˉ nehˉ tuˬ ve kaꞈ maˇ te le. A piˇ ma chi a, haˉ pui oˇ ve shaiˉ a laˇ ve teˇ g'aˇ pehˇ biˇ hawˍ nehˉ leh k'awꞈ tcuhˉ taˍ. Nyiˇ shehˆ hk'awꞈ hk'e a piˇ ma chi tcuhˉ laˇ teˇ g'aˇ shiˉ daꞈ jehˬ hpehꞈ la ve. Ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ g'aˇ sheˉ lai jaˇ le. Oˇ awˬ hk'oˆ ve haˉ pui oˇ ve kaꞈ shaˍ teˇ k'o shaˍ nawˉ-e g'euˆ hpehꞈ la ve. Hk'e te leh teˇ nyi gaˬ leh chaw teˇ g'aˇ mawˬ ve, A piˇ, nawˬ ve laꞈ peˍ chi meh daꞈ jaˇ neˬ hk'aˬ g'a ve le. Ngaˬ iˉ kaˆ hk'aw g'aw a ve, hk'aˬ mawˇ ga le shehˆ hk'awꞈ ga-oˬ. Ngaˬ haw ngaˬ 2000 peꞈ laˇ k'o, teˇ naˬ htaˇ yawˇ na hawˇ ve 200. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve hpaˇ k'awꞈ mawˬ teˇ 2000 vuiˬ k'ai sheˍ. Oˇ ve hpaˇ chi vuiˬ leh, venˇ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ, oˇ shi shaiˍ ca k'awꞈ nyi law k'oˆ ve, shi awˬ tehˬ awˬ na shi hpehꞈ chehˇ ve, caˇ awˬ seˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ jaˇ htawˇ caˇ awˬ seˇ hpehꞈ chehˇ ve g'a mawˬ ve le. Yaˇ pa taw leh laꞈ haˉ 20000 peꞈ laˇ, 200, 2000, 20000 hpehꞈ ve teˇ pawˆ teˇ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ, awˬ lawn shiˍ paˍ geh gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ hpfuhˇ chi teˇ pawˆ teˇ taˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ pa taw leh, ngaˬ hui faˉ ve, vaꞈ ve awˬ ti awˬ hk'aw cawˬ ve ngaˬ hui ve awˬ bon awˬ shinˉ sheˍ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ k'o, awˬ bon maˇ maˇ tawˆ la g'a ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mawˇ vuiˬ keu ve teˇ g'aˇ le kaꞈ vuiˬ keu jaw le. Tcuh hk'aw k'ai teˇ g'aˇ mawˇ daꞈ ve mawˬ k'o a shu kaꞈ vuiˬ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ a ve, nawˬ vuiˬ teh ve mawˇ chi a, shehˆ pun te leh, nawˬ yehˇ tehˬ tehˬ chi teˇ pun-e ce ce. Nyiˇ pun chi nawˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw vuiˬ ve, awˬ leh meuˇ k'o yehˬ hk'aw hpoˇ a ve, maˇ yehˇ loˍ laˇ g'awˆ baˬ cawˇ laˇ g'awˆ baˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o nawˬ sheˉ lai leh vuiˬ laˬ ve le. Hk'aˇ teˇ hk'aˇ hk'aw k'ai ve, caꞈ teˇ maˬ taˆ keu laˇ ve le, peuˬ aˉ ve teˇ ha pa ceh. Yawˇ caꞈ bon yehˬ hk'aw aˬ miˍ maˇ cawˬ leh, caꞈ maˇ daꞈ ve pa taw, caꞈ vuiˬ tuˬ ve committee jehˬ daꞈ ve ce. Hk'e te leh ciˉ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ taˇ vuiˬ sheˍ k'oˆ laˇ ce ngaˇ nyi htaˇ, te leh yawˇ kaꞈ vuiˬ tuˬ ve hk'awꞈ nyi k'o ca vuiˬ leh shiˉ nyi yehˇ tuˬ ve oˇ teˇ shiˉ ngaˬ k'ai cawˇ leh taˇ vuiˬ sheˍ k'oˆ laˇ k'o, hk'e te leh hk'awꞈ nyi gaˬ leh oˇ ve hpaˇ maˇ yuˬ la sheˍ. Shiˉ nyi mawˇ shawˉ teˇ naꞈ caꞈ, aˬ miˍ tuˉ caꞈ teˇ maˬ yuˬ laˬ leh tcuhˉ la ve. Hk'e te leh shaˍ laˇ-oˬ, ponˬ laˬ htaˇ cawˬ ve maˇ heˆ laˇ. Cawˬ. Hk'aˬ nyiˇ shiˍ le. Shehˆ shiˍ cawˬ ce. Yehˇ maˇ laˬ. Teˇ hkui teˇ hkui g'a gu ve teˇ hpaˍ k'o yehˇ chehˇ ve, teˇ hkui gaˬ k'o suh ve. Hk'e k'o caꞈ oˇ ve shehˆ maˬ yuˬ baˬ loˬ, yaꞈ nyi awˬ suhˉ gaˬ la ve, yuˬ baˬ maˇ hpehꞈ shaˍ laˇ. Oˇ ve kaꞈ a yaꞈ g'a teh ve, a yaꞈ teh ve chi awˬ maˇ jaˇ la k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˇ loˍ cawˇ ve, yehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ, ngaˬ hui cawˬ ve hk'aw ပိုင်ဆိုင်မှု awˬ hk'aw shehˆ pun teˇ pun ceh tiˉ k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi chi ve ngaˬ hui yehˬ hk'aw cawˬ ve mawˇ naˉ, ngaˬ hui awˬ to hk'aw cawˬ ve ပိုင်ဆိုင်မှု teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh saˍ laꞈ ma bon lawˬ hkawˇ biˇ daꞈ jaˇ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve, taˇ kaˍ paˍ cawˬ ve, shu geh gaˇ te caˇ paˍ cawˬ ve, ngaˬ hui အလွှာပေါင်းစုံ le, awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiˍ maˇ fuiˍ ve awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te a ve, a shu yawˇ te g'a ve kanˉ a shu yawˇ hk'a dehꞈ te leh, G'uiˬsha Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Daˍviˆ ve Yaˇ hpu htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to aꞈ G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ peuˬ ve pa taw, yawˇ awˬ hpfuhˇ piˇ laˇ hk'a hawˍ-e, hk'a caweh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ laiˉ nyi shehˆ maˬ nyi shaˍ. Tawˇ k'ai liꞈ 14 awˬ hk'aw nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw te leh tuꞈ hkanˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui kuˬ hkawˇ G'uiˬsha kaˇ leh yawˇ hui ponˬ piˇ ve, ponˬ piˇ ve kaꞈ hk'a sha sha maˇ heˆ le. Anˇ tuˬ 10 ceuˬ te leh awˬ leh meuˇ yaˇ uiˍ suh piˇ lawˬ ve teˇ shawˉ htaˇ yawˇ poˬ tawˆ la ve. Oˇ teˇ shawˉ gaˬ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ chaw geh hk'a heuˆ gaˇ ve mawˇ heuˆ lawˬ g'a ve, yuˬ k'ai g'a ve nyi ma le. Oˇ hk'e taw taw, nawˬ hui a pa taw ngaˬ hui tuꞈ jaˇ-oˬ, haˆ tawˆ k'ai loˬ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e taw taw nyi ma gu piˇ ve ceˇ. Chi pa taw yawˇ hui hk'a heuˆ gaˇ ve hpu shi a taˍ leh ha yuˬ k'ai g'a ve teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e te leh yawˇ hui tawˆ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ k'aw shehˆ nyi gaˬ htaˇ, ပြဿနာ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve, jawˇmawˇ nyi ma k'awꞈ paˍ-oˬ. Oˇ, ngaˬ hui meh maˇ te cawˇ ve kanˉ te law, awˬ ceˬ teˇ g'uiˬ hpehˇ peuˬ law vaˬ. Yaˇ pa taw k'awꞈ g'a yuˬ cawˇ. Oˇ teˇ yanˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Ngaˬ liꞈ hpu maˇ g'a le, tawˆ k'ai le teˇ chi awˬ hk'aw, g'uˇ suhˍ k'o nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ tawˍ taˍ. Hk'awꞈ nawˉ k'o caˇ paˍ gaˬ la-oˬ. Chi pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ nyi-ehˍ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ a ve maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui awˬ heh pawehˇ hk'aw g'a suh tuˬ yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw tuˍ hpfuh maˇ cawˬ leh laˇ. Chi pawˆ G'uiˬsha Moˉseˍ cuˇ leh kanˉ te laˇ ve yoˬ. Moˉseˍ-oˬ, nawˬ ve juˇ fuiˍ laˇ tsuhˇ k'o chi peuˬ hk'a, yawˇ ve juˇ fuiˍ chi peuˬ a te a, mawˇ haw lonˉ meuˆ la k'o teˇ haˉ taˇ hkui taˇ hkui. Hk'e te leh, laˇ tsuhˇ htaꞈ nyiˇ hko hpehꞈ piˇ leh, g'oꞈ pa hk'a shuˍ ko taˍ leh, goˇ lehˬ ve hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a hpaꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ 27 awˬ hk'aw le, 21 awˬ hk'aw lo canˇ paˍ teˇ hpaˍ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, canˇ paˍ tawˍ taˍ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ yawˇ ve caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hpaˍ, awˬ hk'eun awˬ sheh teˇ hpaˍ k'awehˇ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve, canˇ paˍ hpawˇ naˆ hoꞈ naˆ cuˉ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ hpawˇ baiˬ awˬ g'euˆ te leh haꞈ shaˉ piˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi le g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ 27 gaˬ htaˇ, chi hpawˇ Moˉseˍ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui laꞈ sheh k'awꞈ che hk'aˆ. Canˇ paˍ awˬ gaˬ laˇ-oˬ. Cawˬ laˇ tsuhˇ hk'aw le, goˇ lehˬ ve hk'aw yawˇ kaꞈ loꞈ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve 14 ka naˉ 13 awˬ hk'aw, Nawˬ hui hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ, nawˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a mawˬ. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Moˉseˍ ve laꞈ sheh, Moˉseˍ ve juˇ fuiˍ, i jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve laꞈ sheh, yawˇ ve juˇ fuiˍ htaꞈ pa taw leh, maˇ jaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ taˍ ve. Chi pa taw leh, i ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ laˇ k'o, awˬ bon maˇ maˇ tawˆ la. Chi pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, Tawˆ k'ai ve liꞈ 14 hk'aw lo nyi htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'a shuˍ, ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve Daˍviˆ ehˉ awˬ lawn kaꞈ, canˇ paˍ Hpiˇliˇpiˆ maˍ poˍ lonˉ awˬ co Gawˇliˇyaꞈ lonˉ g'aˇ hteꞈ kuˬ chehˇ ve le. Aoˬ, nawˬ hui ngaˬ bawˆ g'a ve chaw cawˬ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hawˇ ngaˬ hui awˬ ceˬ te tuˬ maˇ g'a k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui hawˇ nawˬ hui awˬ ceˬ g'a te ve yoˬ. Chi hk'e te kuˬ hkehˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ gawˬ ve 10 awˬ hkawˇ maˇ kaˇ kawˆ jaˇ. Chi ve htaꞈ Daˍviˆ ehˉ ca mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw coˇ ve hpaˇ, G'uiˬsha ve chaw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha maˇ k'oˆ, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ a shuˍ le. Oˇ meh coˇ ve hpaˇ maꞈ poˍ lonˉ yoˬ. Coˇ ve hpaˇ ngaˬ hui kawˆ jehˇ leh ngaˬ hui kaꞈ chehˇ taˍ maˇ hpehꞈ le. Daˍviˆ, G'uiˬsha ve chaw hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve coˇ ve hpaˇ ngaˬ bawˆ daꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ a ve yoˬ le. Yawˇ ve hawˉ ma ehˉ haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ g'awˆ ve leh ca bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ naꞈ k'aꞈ pui awˬ teˇ to ma sho teˇ tcuhˉ a htawˇ naꞈ k'aꞈ pui paw a ve aꞈ hk'a heuˆ Daˍviˆ bawˆ g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw ngaˬ laˬ ve ceˇ. Oˇ kaˬ lo k'oˆ daꞈ ve yaw daꞈ ve tawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ chi hk'e k'oˆ ve le, maˇ ciꞈ kuiˉ hk'e laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ nyi ma maˇ luˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw laˬ ve ceˇ. Nawˬ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ laꞈ sheh hk'aw aꞈ laˇ ve yoˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meh le. G'uiˬsha ve awˬ meh chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui k'oˆ a ve Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'a mawˇ hkanˍ le naˍ, ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ, Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. I jaˇ ve hawˉ ma ehˉ hpehꞈ ve htawˇ, i jaˇ ve haˉ pui shiˍ hpehꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw yehˇ a laˇ k'o, Gawˇliˇyaꞈ maꞈ poˍ lonˉ kaꞈ paiˍ leh yawˇ ve aˉ htawꞈ te leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ tawˆ cheˇ piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yoˇsehꞈ ve zuhꞈ maˆ ehˉ awˬ hkuiˉ puiˍ le 37 awˬ hk'aw, ka naˉ 7 awˬ hk'aw nyi teˇ yanˇ, Yoˇsehꞈ chi awˉ lawˉ peuˇ zuhꞈ maˆ ve caˬ nu mawˬ ve le. Caˬ nu suhˍ nu mawˬ ve hk'e te leh maˍ ve maˇ maˍ ve k'oˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve caˬ nu chi awˬ k'aˉ jeˬ ve teˇ maˬ, shu aꞈ kehˉ maˇ uiˍ ve teˇ maˬ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve le. Hk'e te leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ beuꞈ jaˇ. Yawˇ hui htaꞈ tcuhˉ ve k'oˆ ve naˉ chi, nawˬ hk'e ngaˬ hui awˬ nyi paˍ hpehꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ laˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ ve, yawˇ ve zuhꞈ maˆ chi awˬ hkuiˉ puiˍ le 41 gaˬ ve teˇ yanˇ ca biˇ la law k'oˆ ve, beuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve, jawˇmawˇ lonˉ, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ lonˉ zuhꞈ maˆ maˇ ve le. Maˍ ve caꞈ nuˇ, maˇ maˍ ve caꞈ nuˇ, chu ve nuˇ suhˍ hkeh, cawˇ ve nuˇ suhˍ hkeh, maˍ ve caꞈ nuˇ suhˍ nuˇ, maˇ maˍ ve caꞈ nuˇ suhˍ nuˇ, maˇ maˍ ve chi awˬ maˍ ve hehˆ dawˬ ve, cawˇ ve nuˇ, chu ve nuˇ hehˆ dawˬ ve. Tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ piˇ teˇ yanˇ, tcuhˉ kuiˬ teˇ ceuˬ tiˉ yoˬ. Suhˍ hk'awꞈ chi awˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ suhˍ hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, meuꞈ lonˉ ka lonˉ gaˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ nawˬ mawˬ ve zuhꞈ maˆ, jawˇmawˇ dawˇ maˇ tawˆ le, zuhꞈ maˆ mawˬ ve teˇ yanˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ ve zuhꞈ maˆ chi awˬ ve အကောင်အထည်ဖော် ve le. Awˬ to peu hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw leh, kanˉ chi hk'e te g'a tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ ceˇ. Suhˍ hk'awꞈ hpehꞈ sha paw sha chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˬ ciˇ hk'a dehꞈ te leh haꞈ shaˉ k'o, oˇ meuꞈ ve kaˆ ve suhˍ hk'awꞈ gaˬ la htaˇ, g'a ponˬ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ teˇ yanˇ, chi hk'e te g'a tuˬ ve ngaˬ mvuhˇmiˬ hk'aw chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ ceˇ. Nawˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve dawˇ mawˬ g'euˆ cawˬ ve chaw kaꞈ nawˬ ceh tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aw cawˬ ve vision, ngaˬ hui hk'aw cawˬ ve a shaˉ a shaˉ, ngaˬ hui hk'aw cawˬ ve dawˇ mawˬ g'euˆ chi teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ leh ponˬ laˬ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ biˇ la tuˬ, g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ mawˬ chehˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh daꞈ la tuˬ, ngaˬ hui coˇ caˇ cawˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ lehˬ, yawˇ ve zuhꞈ maˆ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ ve pa taw, yawˇ ve vision htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ ve pa taw leh, meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ yawˇ ve awˬ pa, yawˇ htaꞈ ponˬ laˬ htaˇ hk'aˬ mvuhˇ hk'a na te ve yawˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ ve hk'oˆ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ceh chi meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ shu htaꞈ pehˬ hawˇ g'a ve a chi ne, awˬ htaiˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ taˉ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yoˇsehꞈ g'a ve awˬ bon chi jawˇmawˇ hawˉ uiˍ jaˇ ve a maꞈ lonˉ ve chehˇ kuiˬ chehˇ leh, mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ tuˬ ve a hkaw aˬ g'a ve, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ htaꞈ kaꞈ g'a ponˬ ve awˬ bon chi g'a tuˬ awˬ pon, Yoˇsehꞈ chi G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw awˬ bon chi htaꞈ g'a taˉ ve. Yawˇ laiˉ ceuˬ te piˇ htawˇ, yawˇ G'uiˬsha hpawˇ hk'a dehꞈ huˉ yeˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ a hkuiˉ e awˬ bon awˬ shinˉ chi teˇ maˬ g'a taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ hk'aw nyi htaˇ teˇ yanˇ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ g'a shiˍ chehˇ ve le. Luˉkaꞈ 5 maˬ ka naˉ 1 te leh 6 hk'aw, teˇ haˉ maˬ Peˍtruˆ g'aˇ ca ve yoˬ. Ngaˇ ca hpawˇ kaꞈ htiˆ kaˆ yoˬ. Paˍraˍguˍ yoˬ le yawˇ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e htaˇ kaꞈ taˍ leh yawˇ ngaˇ ca laˬ maˇ g'a. Oˇ teˇ haˉ ca leh geuꞈ tsuhˇ chehˇ-oˬ, k'oꞈ e yoˬ te chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve, haw loꞈ k'oˍ teˇ hkui pehꞈ-a, ngaˬ bon maˍ kuiˬ a ciˉ yehˇ-a piˇ-a ve yoˬ. Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ jiˆ k'ai leh, bon hkawˇ maˍ ve, peu hk'awꞈ nawˉ haw loꞈ k'oˍ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve, Peˍtruˆ-oˬ, nawˬ ve haw loꞈ k'oˍ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ k'ai-a, geuꞈ ca hpehˇ kuiˬ hk'a, nawˬ bon maˍ paˍ, ngaˬ awˬ ngaˇ ca paˍ, ngaˬ taˇ ca hkehˍ la. Peˍtruˆ maˇ k'oˆ le, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui teˇ k'o aˬ miˍ haˉ teˇ haˉ ca-oˬ ve yoˬ. Maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve tawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hpehˇ ve yoˬ. Peˍtruˆ k'ai leh hpehˇ la ve teˇ yanˇ, a lo ngaˇ chaweh g'a mehˆ. Ha lehˬ jaˇ cawˇ ve yoˬ le. Ngaˇ g'a maˇ jaˇ. Geuꞈ tzuhꞈ la paˇ neˇ yoˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, Peˍtruˆ nyi ma hk'aw hpehꞈ laˇ le. Oˬ, chi hpaˇ chaw yawˇ yawˇ taˇ taˇ chaw maˇ heˆ. Chi hpaˇ lehˬ, chaw daꞈ chaw hteˇ teˇ g'aˇ ve, G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve, Peˍtruˆ chi laꞈ haˉ jawˬ laˇ ve mehˍ le. Chi pa taw, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ geh chi tawˆ k'ai laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ tawˆ k'ai maˇ k'oˆ le. Ponˬ laˬ htaˇ nawˬ chaw ngaˇ ca hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Peˍtruˆ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ haˉ shiˍ ve le. Yaꞈ nyi a taˍ leh, nawˬ chaw ca shehˍ hpaˇ g'a te tuˬ yoˬ. Ngaˬ g'a maˇ jaˇ leh pfuhˇ leh, ngaˬ viˉ ngaˬ nyi geh pfuhˇ k'oˍ shaˍ maˇ hk'oˆ le, hk'a peu-eˬ tehꞈ-a leh, Yeˍsuˆ hk'a suh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Ngaˬ g'a maˇ jaˇ ve nyiˇ kaˬ cawˬ ve le. Yoˇhanˬ ka naˉ ve 21 maˬ, oˇ ve hk'aw kaꞈ ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve. Yoˇhanˬ ka naˉ ve 21 maˬ, ka naˉ 6 te leh awˬ g'uˇ suhˍ nyi ve teˇ yanˇ, chi pawˆ ngaˇ g'a maˇ jaˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpu li k'ehˉ pehˉ li hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, teˇ haˉ awˬ laꞈ g'awˇ suhˍ g'aˇ ngeh chaweh k'oˆ k'o, Peˍtruˆ awˬ hoˉ te leh ngaˇ k'awꞈ ceh ve, Taˇ hkui lonˉ gaˬ-oˬ, ngaˇ maˇ g'a. Chaw teˇ g'aˇ laˬ leh, Yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˇ g'a-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ maˇ ca maˇ g'a k'oˆ yoˬ. Laꞈ sha paˉ k'ai, oˇ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ laꞈ sha paˉ k'ai hpehˇ kuiˬ hk'a nyi. Chi teˇ pawˆ awˬ hkawˇ yawˇ tawˇ g'a ve le, Yeˍsuˆ tehꞈ shiˍ-a ve yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ na haˆ k'oˆ ve, k'ai leh geuꞈ k'awꞈ hpehˇ kuiˬ a laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˇ lonˉ tiˉ le, awˬ hkeh uiˍ ve g'aw g'a tiˉ 153 hkeh ceˇ nawˬ, 153 hkeh. Geuꞈ teˇ maˬ hk'aw tiˉ 153 hkeh uiˍ ve tiˉ, maˇ uiˍ ve hk'aˬ ma maˇ geh naˉ ve shuˍ. Yaꞈ hk'aˇ geuꞈ maˇ tcuhˬ. Hk'e te leh ngaˇ yuˬ laˇ-oˬ, ngaˇ piˍ caˇ k'o, ngaˇ g'awˬ leh pehˬ shaˉ te leh piˍ caˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Peˍtruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ tawˇ yaw laˇ. Yoˇhanˬ ve yaˇ Siˉmonˍ-oˬ, awˬ nu chaw teˇ hpaˍ haꞈ ve aꞈ kehˉ nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ-aw laˇ? Haꞈ ve yoˬ, Jawˇmawˇ-oˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve nawˬ shiˍ ve yoˬ. Shehˆ pawˆ na piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve yaw htaꞈ caˍ piˇ, ngaˬ ve yaw htaꞈ haꞈ shaˉ k'oˆ leh, Nyiˇ pawˆ haꞈ shaˉ tuˬ, teˇ pawˆ caˍ piˇ tuˬ, Peˍtruˆ htaꞈ yawˇ hk'awꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Peˍtruˆ lehˬ, shehˆ pawˆ hk'a gaˬ na piˇ pa taw dawˇ haˍ jaˇ. Oˇ ve teˇ nyi taˍ leh Peˍtruˆ chi awˬ G'uiˬsha awˬ pon a shaꞈ taˇ leh kanˉ te k'ai g'a taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Dawˬ k'ai awˬ lawn g'a ngaˬ hui shiˍ a le. Tcuh yaˇ liꞈ k'awˇ ma ka naˉ 36, 41. Uiˍ jaˇ ve maˇ heˆ, i jaˇ yuˬ k'oˍ ehˉ le. Mehˇchawˇma teˇ moˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ ve te piˇ ve awˬ bon chi yawˇ suh laˇ ve teˇ yanˇ, mehˇchawˇma awˬ bon lonˉ k'ai ve le. Awˬ laꞈ g'awˇ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ hpoˆ hawˍ a laˇ ve, oˇ htaˇ k'o dawˬ k'ai te a laˇ ve daꞈ jaˇ ve, veuꞈ k'aˇ ngaˬ hui ve veuꞈ k'aˇ chi hk'e chi teˇ hpaˍ k'oˆ le. Yaꞈ nyi k'o yawˇ maˇ cawˬ law k'oˆ leh, paˆ hawˬ kehˇ hawˬ chehˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ te ve i jaˇ ve awˬ ceuˬ le, dawˬ k'ai g'oꞈ ehˉ teˇ maˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon piˇ ve pa taw leh, leuˉ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ taˍ maˇ heˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ 19 ma ka naˉ 11 te leh awˬ g'uˇ suhˍ awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ mawˬ ve, aˬ htoꞈ ma le. Jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ ca yuˬ tuˬ ve aˬ maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ chi awˬ vuiˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw k'ai leh jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ ca yuˬ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ a cawˇ paˍ cawˬ maˇ hk'e maˇ cawˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve, yawˇ k'ai laˇ teˇ maˇ cawˇ paˍ k'ai leh mawˇ yawˇ aˉ yaˇ yuˬ kuiˬ hk'a gaˬ kaˆ kawehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ keunˍ ve pa taw aˉ yaˇ g'a laˇ k'awꞈ la. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ k'ai htaˇ aˬ htoꞈ ma te le. Chaw 10 g'aˇ kuˬ leh hpu teˇ g'aˇ teˇ cawehˬ piˇ aˉ ve k'o, hk'e te teˇ g'aˇ ca k'ai ve chi awˬ 10 cawehˬ g'a. Yawˇ k'awꞈ la teˇ yanˇ, daꞈ ve yoˬ. Na yuˬ ve awˬ ceuˬ-oˬ, venˇ 10 venˇ htaꞈ uˉ peunˍ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ k'awꞈ la ve, ngaˬ ngaˇ cawehˬ g'a ce. Hpu kaꞈ maˇ yuˬ hk'awꞈ le, venˇ kaꞈ ngaˇ venˇ k'awꞈ uˉ peunˍ tcuh ve. Awˬ nu teˇ g'aˇ k'awꞈ la ve, chaw kaꞈ shehˆ g'aˇ ceh tiˉ maˍ laˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e teˇ k'awꞈ maˇ shiˍ naˇ. Oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ la ve hpu htiˆ chiˇ ve laˇ leh, Jawˇmawˇ, nawˬ te naˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ leh, ngaˬ kawˆ pa taw leh htiˆ faˉ taˍ ve hehꞈ, nawˬ ve hpu teˇ cawehˬ. Jawˇmawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Ngaˬ te naˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ k'o, ngaˬ haiˬ ve chaw hpehꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma te shiˍ k'o, chi htaꞈ yuˬ leh oˇ pawehˇ sha laꞈ sheh hk'aw aꞈ piˇ cawˇ ve yoˬ. Chi ca kaˍ tcuh cawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o ngaˬ awˬ yawˬ k'awꞈ g'a tuˬ yaꞈ nyi awˬ maˇ kaˍ ve k'oˆ, nawˬ duˇ faˇ ve maˇ la tuˬ maˇ te. Chi pa taw nawˬ geh cawˬ ve, yawˇ geh cawˬ ve teˇ cawehˬ ve aꞈ yuˬ hk'awꞈ loˬ. Oˇ 10 cawehˬ ve piˇ k'oˆ ve, 10 cawehˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Hpu kaꞈ 10 cawehˬ g'a ve, venˇ kaꞈ 10 venˇ g'a uˉ peunˍ ve, oˇ ve hpaˇ geh teˇ cawehˬ g'a yawˇ k'awꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ te chi hpaˇ chi awˬ, oˇ awˬ baˬ shiˍ k'ai leh yawˇ htaꞈ ciˍ yaꞈ piˇ ve g'a hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh aꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve hk'aw hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ, ngaˬ hui ve mawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw yawˇ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ma, ka naˉ 19 awˬ hk'aw kaꞈ, awˬ hkuiˉ awˬ haiˉ awˬ miˇ maˇ cawˬ ve Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ 22 ma ka naˉ 21, Kehˉsaˍ ve mawˇ k'o Kehˉsaˍ hk'awꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve mawˇ k'o G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ to lehˬ, ngaˬ hui nyi a k'o awˬ to jeꞈ chi awˬ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw co ha chi awˬ G'uiˬsha caˉ daꞈ ve. Chi pa taw miˬguiˬ lehˬ G'uiˬsha ve mawˇ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw nyiˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw nyiˇ ceuˬ ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh Maꞈhtehˍ 21, ka naˉ 1 te leh mvuhˇ awˬ hiˉ hk'a gaˬ ngaˬ hui nyi k'o, piˉ laꞈ ehˉ awˬ shehˍ hpaˇ piˉ laꞈ ehˉ a ma piˇ ha hk'e k'o kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw shiˍ aˉ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ piˇ ha pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve le. Oˇ awˬ ve hk'aw lo teˇ yanˇ htaˇ, chaw maˇ awˬ ve awˬ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kehˉ leh hk'awˇ piˇ ve k'oˆ ve, oˇ ve hk'oˆ Yeˍsuˆ to k'ai jawˇmawˇ hpehꞈ ve awˬ heˆ. Teˇ g'aˇ kaꞈ taiˍ peˍ a ve maˇ cawˬ le, jehˬ daꞈ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ a loˍ loˍ le yawˇ hk'aw yaˇ oˇ hk'e te hpehꞈ tawˆ la ve. Yaˇ teˇ hpaˍ duˇ ehˍ k'awꞈ k'oˆ daꞈ ve, htaꞈ ma te le duˇ ehˍ shaˉ ve, Eˬ, nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇ hk'aw loꞈ la ve yoˬ. Teˇ hpaˍ tcuhˉ puiˍ k'aˉ awˬ hk'aw piˇ ve k'o, chi pa taw tcuhˉ puiˍ k'aˉ shinˉ nyi k'oˆ leh yaꞈ nyi kuˬ laˬ ve yoˬ. Oˇ ve maˇ cawˬ a k'o, piˉ laꞈ ehˉ maˇ piˇ a k'o, piˉ laꞈ ehˉ chi kaꞈ chaw shiˍ aˉ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi piˉ laꞈ ehˉ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve g'uˇ suhˍ teˇ shiˉ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawꞈ k'aw hk'aw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le mawꞈ k'aw hk'aw k'oˆ tawˆ chehˇ ve awˬ shinˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a taˍ ve, ngaˬ hui awˬ to chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paiˍ saiˍ ve, chi pa taw awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ tawˆ la tuˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ maˇ tawˆ la k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi ma maˇ cawˇ taˍ. Ngaˬ hui ponˬ haˉ teˇ shiˉ saˍ laꞈ lonˉ mvuhˇ diˍ pon choˬ kaˬ lo huˉ leh bon maˍ chehˇ ve, Luˉkaꞈ liꞈ 12 ma awˬ lawn ehˉ chi teˇ maˬ kaꞈ ciˉ keu k'ai mawˬ le. Ka naˉ 19 te leh 21 awˬ hk'aw lo paw sha paˍ teˇ g'aˇ awˬ lawn yawˇ k'oˆ ve le. Paw sha paˍ chi yawˇ kanˉ te keu puiˉ jaˇ pa taw leh, awˬ shiˍ awˬ nu g'a maˇ jaˇ. Ca ciˇ yaˇ kaꞈ nyiˇ pun k'awꞈ te k'ai ve oˇ ve hk'aw kaꞈ biˇ ve, awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ to aꞈ, ngaˬ ve nyi ma awˬ laiˉ hk'awꞈ pon nawˬ gu taˍ awˬ chi pa taw g'aˇ jehˇ chehˇ-oˆ, ha lehˬ chehˇ-oˆ, caˇ chehˇ dawˬ chehˇ-oˆ k'oˆ piˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha k'oˆ a laˇ, Chaw luˬ paˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ aˉ cehˬ kaꞈ nawˬ ve co ha ngaˬ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Htaˇ k'oˆ gaˇ le k'o, shu awˬ pon maˇ pehˍ piˇ le. Yawˇ awˬ pon ceh tiˉ gaˆ keu ve pa taw leh, G'uiˬsha awˬ hk'e k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ka naˉ 21 awˬ hk'aw ngaˬ hui a kaꞈ k'awꞈ k'oˆ a laˇ ve k'o, a shu yawˇ awˬ to hpawˇ ceh tiˉ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha hpawˇ haꞈ g'awˇ ve chaw lehˬ, chaw oˇ ve hpaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui a kaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ a laˇ ve law k'o, yaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha ve mawˇ, G'uiˬsha paiˍ ve, Kehˉsaˍ ve mawˇ k'o Kehˉsaˍ piˇ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve mawˇ k'o G'uiˬsha g'a piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui awˬ to hk'aw cawˬ ve ngaˬ hui teꞈ ve co ha, ngaˬ hui te g'a ve a suhˉ a saˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ 19 maˬ ka naˉ 17, yaꞈ sheh venˇ 14 htaꞈ uˉ peunˍ ve chaw k'oˆ piˇ ve, Daꞈ ve yoˬ, na yuˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ-oˬ k'oˆ ve le. Daꞈ ve yoˬ, na yuˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ-oˬ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Yaꞈ pa taw daꞈ leh na yuˬ puiˉ k'awꞈ 14 g'a uˉ peunˍ law pehꞈ sha g'a, 10 cawehˬ yawˇ ve k'awꞈ g'a ve hk'oˆ, oˇ shu geh teˇ cawehˬ yawˇ k'awꞈ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Maꞈhtehˍ 25 maˬ ka naˉ 21 awˬ hk'aw, awˬ nyi htaˇ, i ve kanˉ awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceuˬ-oˬ, taˍ duˆ teˇ saˍ shiˆ dawˇ ngehˬ taˍ kaꞈ-oˬ, i ve kanˉ awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceuˬ-oˬ, maˇ jaˇ ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ nawˬ htaꞈ teh taˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh maˇ jaˇ ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui 14 ceh tiˉ nyi hk'aˇ maˇ suh leh, maˇ jaˇ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ teh taˍ laˇ g'a tuˬ ngaˬ hk'aw cawˬ ve G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ, G'uiˬsha paiˍ saiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw ngaˬ hui hk'a dehꞈ yehˇ a veuˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ k'oˆ leh awˬ hk'aw mvuh shuiˉ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ liꞈ k'awˇ paˍ shiˍ chehˇ ve yoˬ le. Leuˉ leh Facebook k'ehˉ paˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shiˍ jaˇ leh, iPhone teˇ tawˆ shehˍ hpaˇ Steve Jobs tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ suh htaˇ pehꞈ sha tanˇ paˇ-oˬ hkuꞈ naˍ htaꞈ-oˬ le cawˬ a taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ naˬ zuhꞈ chehˇ htaˇ yawˇ bvuhꞈ aˉ ve liꞈ hk'a biˇ cawˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ yaꞈ nyi ngaˇ hkawˇ yuˬ leh awˬ leh meuˇ awˬ hk'aw mvuh shuiˉ gaˇ ve. Awˬ lawn peu teˇ hkawˇ, ငါ့မှာရှိတဲ့ ချမ်းသာမှု၊ အောင်မြင်မှု၊ အသက်မရှင်တော့တဲ့အခါ အဓိပ္ပာယ်မဲ့သွားတယ်။ Ngaˬ cawˬ a ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ a shaꞈ suh laˇ teˇ yanˇ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ law. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yawˇ yaw aˉ ve cawˬ, ကားဒရိုင်ဘာက အငှားခေါ်လို့ရတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဝေဒနာက အငှား အစားထိုးခံမယ့်လူ မရှိဘူး။ ခံလို့လည်း မရဘူး။ Ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve chi awˬ shaˉ htoˇ leh, ngaˬ cancer hpehꞈ pa taw nawˬ ngaˬ awˬ ta cancer hpehꞈ laˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a le. Chi pa taw awˬ leh meuˇ maˇ suh sheˍ htaˇ, yawˇ bvuhꞈ aˉ ve liꞈ hk'aw chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ le. Leh shehˆ maˬ teˇ maˬ, chi awˬ ngaˬ dawˇ cawˇ leh, ဝတ္ထုပစ္စည်းပျောက်ရင် ပြန်ရှာလို့ရနိုင်ပေမဲ့ အသက်ပျောက်သွားတဲ့အခါ ဘယ်တော့မှ ရှာမတွေ့ဘူး။ Cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ ca g'a-oˬ mehˉ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, k'awꞈ ca k'o g'a-oˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ cawˬ leh a laˇ k'o, k'awꞈ ca maˇ g'a-oˬ. Leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ a ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve kaꞈ a yiˇ taˍ cawˇ lawˬ k'oˆ ve leh, chi yawˇ awˬ to yawˇ cawˬ ve naˉ. Leh awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ a le k'oˆ k'o, ပျော်ရွှင်မှုအစစ်ဆိုတာ ကမ္ဘာပေါ်မှာရှိတဲ့ ပစ္စည်းဥစ္စာနဲ့ ပစ္စည်းဥစ္စာကနေ ရှာလို့မရဘူး။ Awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ tuˬ k'oˆ cawˬ, hpu shi mawˇ jeˬ, ပိုင်ဆိုင်မှု ရုပ်ဝတ္ထုပစ္စည်း oˇ ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh ca leh maˇ g'a lawˬ. Chi yawˇ yaw aˉ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ sheh 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 6 ma ka naˉ 19, 20 hk'aw ngaˬ k'oˆ laˇ-oˬ, nawˬ hui ve awˬ to G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ peuˬ. Chi pa taw nawˬ hui ve awˬ to nawˬ hui ve mawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ peuˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui te tawˆ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui hpeuꞈ tawˆ leh yehˇ k'ai veuˬ. Daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaꞈ sheh cawˬ ve mawˇ maˇ yehˇ le. Teh a ve hk'e ngaˬ hui hk'aw cawˬ ve maˇ daꞈ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ, maˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui teh taˍ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ ve hk'aw shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve leuˉ leh, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ yuˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aw cawˬ tawˆ la piˇ a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ geh chi ma ceh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha awˬ bon shinˉ hk'a biˇ naꞈ la piˇ-oˆ.